rokok kan kayak cincin wing duni ini nama rokok mau penyakit sih ini rokok cincin kata deh san rokok raja ngabu penyakit dan ini deh ci rokok nucing rokok kone ci mengurangi rokok mengurangi rokok mengurangi rokok timpal maksud cang rokok cang nih gak kate buat lah awan nih sesep nih apa tuh ganja karbit.